Chicos, no leyeron mal cómo hacer el sonido de un T-Rex comiendo. Miren, primero van a ocupar una pera. Recomendable que esté un poco más fresca. La meten en el refri y con unos 5 minutos la dejan ahí. Y después le muerden y así sonará. Sí, es muy sencillo hacer ese sonido. Pero pues lo pueden hacer mejor, ¿eh? Les voy a enseñar. Para comprobar que sí se puede, les voy a enseñar. Espérenme. Sí, con Camila la de Bede. Entonces dijo, Dios, bueno, pues ya le había dicho a tu mamá también que sí, ya le había dicho a Nancy que sí, ya le había dicho a Rafa que sí, ay Dios. Y aparte el local, o sea, de plano me paré para arreglarlo más. Entonces, me fui a las... Así, chicos. A ver, creo que ahí se alcanza a ver bien. Ya nos venimos. Creo. Y luego ya Bueno, estoy ocupando una pera, como pueden ver. a las 4. Una pera ya muy mordisqueda. Y a las 4 otra vez, ya que va la toma. Pero bueno. Dice, ¿qué pasó? ¿Ya está listo? Le digo, pues sí, para eso estamos. Pues ya voy por ustedes. Se va a morir. Pero ya, Entre que ella anda con su dolor, ¿no? Pues Con su bien. fiebre, llora, sufriendo. Lo desactivo. Y luego dije, ay, ¿cómo me multiplico? Y yo, pues yo sí un poco inquieta porque dije, ay, a mí me interesa Pues mucho. bien. ¿No? Y esto lo pongo. Bueno. Tal vez el audio no esté muy bien. Pero pues es lo que hay, chicos. Es lo que hay en Mavis. Ya vino con Alicet, ¿no? Y Alicet no, pues a se animó y dice que sí iba a ir allá con él. Pero bueno. Pues sí, y ya estamos ahí como... Pero bueno, esto ha sido todo por hoy, chicos. Espero que les haya molado un montón este video. Si ya estás suscrito, recordar darle like o si le das un like es algo muy especial para mí. Si revientas el like, si revientas que digas los likes, ahí ya me encanta a mí. Pero bueno, si estás suscrito, recuerda compartir este video, recomendarlos con otras personas y nos vemos hasta la próxima. Adiós.